Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah World Day of Migrants and Refugees Sunday ci-in ah 108 veina migrant le refugee te adingin ah ciaptehna ni in ah pawi kibawl hi. Migrant i cih ciangin ah gam khat panin ah gam khat ah a tuana, inn tuana a taite hi. Refugee i cih ciangin ah mikhu ci-in ah mite bela a om, amau le amau a a om zo lote, mi huhna ngaka omte pen refugee kici hi. Hihte khempeuh pen Catholic pawlpi in ah bang hangin ah migrant le refugee te thupi bawl hiam cih ciangin ah Pasian in ah mi khempeuh a kibangin hong bawl in ah tuisawpna i ngah pan kipanin ah mi khempeuh tungah a kibangin equal right ci-in ah Pasian tung pan thupha i ngah ding kibang hi ci hi. Tua ahih manin ah tu in ah hih tuni a i pawi bawl ni i a theme dingin ah bang bulphuh in ah Pope Francis in ah lai hong khak hiam cih leh Building the Future with Migrant and Refugee ci-in ah mailam i nuntaknate sungah journeying together, hih migrant gambela a om mite le refugee, mizawng, micimawh, midaipamte tawh a vekin ah i vekpi in kikaikhawmin vantung gamah paikhawm ding, sharing ci-in ah ei i neihte khat le khat kihuh diamdiam ding ci-in ah tua bulphuh in ah lai hong khak hi. I pawlpi in zong hih bangin ah kum tampi a na sem hi a, tu in ah hih pawi i bawl zawh pen kum 108 a cin ni hi ta hi. Tua ahih manin ah i pawlpi i nasepnate i et ciangin ah hih mizawng huhna a kipat zawh pen sawt mahmah hi. Tu in ah i pawlpi in ah September kha a nunung Nipi ni ta in ah hih World Day of Migrant and Refugee ci-in ah pawi na bawl in ah hihte phawkna na bawl hi. Tua hi in ah mizawngte huhna a diakdiakin ah hih US a omte ahi zongin ah, Malaysia omte ahi zongin a tuamtuam khualzin gamvakten i thei phadiak ding hi. Catholic Charity panin ah huhna tampi kipia in ah i pawlpi in tua banah mi khempeuh tungah deidanna nei lo in ah itna tawh na na sem den hi. Hih food stamp a ngah ngeite khempeuh zong tua bangmah in ah pawlpi sung panin huhna a kipia hi in ah tu in zong hih Garuhna panin zong ei Kawlpi ahi zongin, ei Kalita tana sungah ahi zongin khamtung gam tengah huhna tampi pawlpi deidan lo in ah a kipiakhia hi. Hih pen bang hang hiam cih leh Pasian i deihna tawh kituak in ah Nu Catholic pawlpi in ah hih bangin ah limtakin na sem hi cih pen a masa pen in ah hong phawksak nuam ing. Tua hi leh hih gambel refugee cihte pen lam khat panin en leuleu leng ei Kawlgam bangah tua bang bel pen tu laitakin ah mivomte pawlkhat in hong bel ci-in ah media sungah kingen ngeingai hi. Ahi zongin ah ei pen a hehpih huai gam a khangto nai lo i hih manin ah ei kiang panin ah mun dangah a kitai hi zaw a, Malaysia khawngah ahi zongin, US khawngah ahi zongin, mun tuamtuamah, gam tuamtuamah kitam pai phadiak hi. Tua hi in ah hih migrant le refugee a hehpih huai mahmah a kammal in ah ahihte hangin ah ei kiangah en leuleu le hang tu in ah US a tungte le Malaysia a tungte vive in ah ei i Kawlgam hong huh hi zaw in ah amaute hanciamna le sepkhiatna hang tawh i Zogam zong a khangto hi zaw hi hang cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah ei pen leitung level in i et ciangin ah ei Zomite bang refugee sen nangawn zong a ngah zo lo, refugee i ngah nadingah a kituh, refugee letmat i ngah nadingah a kituh laite i hih manin ah zong a hehpih huai mahmah lai hi hang cih zong i kiphawk ding hong theisak nuam ing. Ahi zongin ah bangbang hi ta leh tuni in ah a lungdam huai mahmah i phawk dingin ah Catholic pawlpi in ah Synodal Church ci-in ah ulian hi ta leh, naupang hi ta leh, khangno hi ta leh, mi khempeuh numei pasal deidanna om loin pawlpi sungah kihel kim ding cih tua tawh na sem in. Tua bek tham lo in ah minam khat le minam khat deidanna om lo, migrant, refugee hi ta leh, inntekte hi ta leh, mihau hi ta leh, a kuamah tek in ah pawlpi sungah kipumkhat in ah na i sepkhop theihna, i kihuh diamdiamnate a thupi hi in ah tuni in ah zong hih US a om hi ta leh, Malaysia a omte hi ta leh, pawi nakpi takin bawl ding a, hih ei kiang pana a paite in zong tua sunga om gam mite huhna tampi kingah in ah, tua pen pawlpi kician sungah i omna le Pasian deihna i zuihna ahi hi. Tua ahih manin ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah bang hong gen hiam cih leh, hih bangin ah a kibang lo, a kilamdang, ngeina kibang lo, i mel i sa kibang lo, himah taleh upna khat sungah kibang i hih manin tua a kibang teng i kipawl theihna, hih upna khat sungah ngeina a kibang lo minam khempeuh i kipumkhat theihna pen The Catholic City of the People of God ci-in ah Catholic pawlpi i a hoihna, Topa Jesu tawh unau sanggam khat i hihna hi ci-in ah nakpi takin ah hong lakkhia hi. Tua pen tu-in ah i pawlpi sungah a nungta tawntung hi-in ah mailamah zong tua bangmah in ah a kikalsuan to ding hi a, tu-in ah hih Migrant le Refugee Day ci-in ah hih pawi i bawlnate tungtawnin ah eite in ah i ngah thuphate, pawlpi tung pan ah i ngah thuphate khat khit khat i ngaihsut a, lungdam i koh ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian i deihna in ah mi khempeuh a khangto ding a hong deih ahih manin ah eite khempeuh in zong mi khempeuh minam deidan loin amaute a ngah theih ding a khuan a zite khempeuh pia in ah a vek i vekpi in ah kalsuanin vantung gamah i paikhop nading tonkhawm in ah na sem ding ci-in ah i pawlpi in ah tua bangin hong hanciam hi. Tua ahih manin ah siadawte le popte, cardinalte thu kikumin tua bangin na a sep ciangin ah leitung khempeuh ah khantohna a om kim nading, minam deidanna a om loh nadingin amaute in hih bangin makai in ah i pawlpi sung pan kipanin leitung bup zong hong makaih zo a, tua ahih manin tu-in ah kipawlna tuamtuamte in zong minam deidanna deih lo, mi khempeuh a khangto dingin deih, anasian sanit deih lo, khantoh nading Pasian hong piak thuphate pen a kibang a i ngah zawh ciatciat tawh i sep bang i hanciam bang a khantoh theih nading, a khuan a zi ngah theih nadingin ah lu a khuan a zi ci-in ah zong thuman thutak a deih khempeuh, Pasian thu a um khempeuh in ah zong deih hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah i pawlpi mahmah in mi khempeuh a khantoh nadingin makaih in lamman tawh hilh ahih manin ah democracy i cihcih i pumpi mahmah le i kha mahmah suahtakna i ngah nading, mi khempeuh in a khangto na ah i khantoh theih nading ei le ei i deih bangin ah Pasian deihna tawh kituakin hoihtakah i gamtat theih nadingin ah lam hong lak tawntung hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua pen khat le khat ki-it nading, kihuh diamdiam ding, tonkhawm ding, semkhawm ding, itna nei ding, tua pen Pasian deihna hi ci-in ah i pawlpi in ah nakpi takin ah hong hilh hi. Tua mah banah tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho sung zongah en le hang, Luka a lian 16, a neu 19 pan 31na sungah i et ciangin ah mihaupa le mizawngpa Lazarus te nuntakna i mu hi. Mihaupa in ahih leh a duhduh ne-in nuamsa in om in ah pawi bawlin om den hi. Judah mite muhna ah hauhna i cih pen Pasian thupha sangte bek a hau. Pasian thupha sangte bekin hauhna ngah in ah a nuamsa hi ci-in ah Judah mite in ah amau i upna na nei hi. Ahi zongin ah hih mihaupa pen Judah mite muhna ah Pasian thupha sanga a haupa in mu hi mah taleh a sih ciangin koi sung tung hiam cih leh hell sung na tung mawk hi. Tua hi leh Pasian thupha piaka a hau hiam, a nuamsa hiam cih ngaihsut huai ta hi. Mizawngte i cih leuleute pen amau mitmuh ah a thadahte in ah thupha ngah lote a zawng in ah tuat hi. Tua ahih manin ah hih mihaute in ah mizawngte pen don nuam lo hi. Tua leh tuni in ah eite in ah a haute le a zawngte bangci mu hi hiam ngaihsun dih ni. Judah mite mitmuh mah bangin ah a haute khempeuh pen Pasian thupha sang hi. A zawngte khempeuh pen Pasian thu um lo hi cih bang i ngaihsun hiam? Pawlkhatte in zong lungdamna thu a tangkote in Gospel of Prosperity ci-in ah Pasian thu i upnak le hau ding, dam ding, i cihna nawn lo ding, Topa hong damsak in, halleluiah ci-in ah lam ziahziah in a hauh ciangin ah thupha ngah bek kisa mawk hang hi. Tua leh tuni Lai Siangtho ngaihsun ni. Hih mihaupa pen Pasian thupha ngah ahi ding hiam? Hi in ah i et ciangin ah hih Lai Siangtho deihna taktakin ah thupha ngah, thupha ngah lo cih sangin ah a haute zong vantung gam tung thei, hell sung zong tung thei. A zawngte zong vantung gam tung thei, hell sung zong tung thei. Khat veivei ciangin ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah pawlkhatte in telkhial leuleu in ah i zawn manin ah vantung gam a tung ding kisa hi. Hih Lazarus pen a zawn manin ah vantung gam a tungsa ahih manin ah a zawng khempeuh vantung gam a tung ding, vantung gam tun nading letmat a ngah kisa in ah a zawngte nangawn a kiphasak mahmah tampi i om lai hi. Tua zong man lo hi. Tua ahih manin vantung gam tun nading i cih pen Pasian deihna banga gamtatna hi. Hih mihaupa i hell sungah tunna pen a hauh mana hell sungah tung hi lo in ah, amah in hau mahmah napi in a gei-a om mizawngpa don lo, ignorance ci ni. Hehpihna nei lo, itna nei lo, Kawlpau in ah ကိုယ်ချင်းစာနာ စိတ် ci ni, tua nei lo ahih manin ah hell sungah tung hi. Pasian i deih in ah khat le khat ki-it ding, kihuh diamdiam ding, i neihsa i lamsate midangte tungah huhna pia ding in ah, tua tawh vantung gam tun nading lampi a zang ding cih Pasian deihna hi mah taleh, amah in ah amah bek hau in ah mizawngte don loin om ahih manin hell sungah tung ahi hi. Hih Lazarus zong a zawn mana vantung gam a tung hi tuan lo in ah, amah in zawng mahmah taleh, amah i hih theih tawpin Pasian thu umin, hih mihaupa zong simmawh tuan loin, amah i kisapnate va genin omin a piak loh hang zong ngu tuan lo in ah, amah in a zawn hangin ah guta lo, thuman lo a gamta tuan lo, cihtakna tawh Pasian upna tawh om ahih manin vantung gam a tung hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah hauhna le zawnna pen vantung gam tun nading tawh a kisai hi lo a, vantung gam tun nading pen Pasian deihna i zuihna tawh a kitung hi zaw hi cih zong hih Lai Siangtho tungtawnin a masa pen phawksak nuam ing. Tua hi leh kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i pawlpi in ah khat le khat kihuh diamdiam hi. Mizawngte huh hi. Migrants and refugee te cin amaute a ni dingin zong kum khatin ni khat ciamteh ngiat in ah, tua bangin ah huhna kipia a, na kisem khawm a, mi khempeuh khantoh nading Pasian deihna bangin ah i zuih nadingin ah i pawlpi in hong makaih hi. Tua ahih manin ah tuni eite khat ciat in zong i pawlpi hong makaihnate phawk ni. Tu-in ah khat veivei i et ciangin ah hih gamdang a om mihaute in ah ci ni, hih a nauh nainganate ci ni, Europe te khawng ahi zong, US te khawng in ah ei pen zawng hong sa mahmah in hong huh in ah, food stamp ci-in ah US a tung masate bang ci ni, an nek tui dawn ding om nading a kicing a bangmah sum bei lo a pia liang. Ahi zongin ah eite khat le khat unau sanggam khat ahi, Zomi khat le khat unau sanggam khat nangawn kihuh nuam lo, kipia nuam lo cih banah zong i om thei hi. Tua ahih manin ah hih i pawlpi hong hilh thute phawkin eite in i hauhnate bangci bangin i zang hiam? Khat le khat kihuh diamdiamna in i zang hiam? Khat le khat ki-itna in i zang hiam cih ngaihsun in ah i hauhna sum le paite, i nuntaknate, i neih i lamte pen vantung gam tun nadingin ah i zat zawh nang hanciam ni. Kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a 108 veina World Day of Migrant and Refugee Sunday ci-in ah pawlpi hong ciaptehsak ni in ah, hih Lai Siangthote phawkin eite in i nuntaknate sungah pawlpi in ah khat le khat kihuh ding, tonkhawm ding, Synodal Church ci-in ah mi khempeuh kihel kim in ah vantung gam ah pai theih nading lampi hong lak hi cih phawk in ah, tua lampi zui-in eite in ah Pa Pasian kiangah a nuamsa, leitungah i nopsak khit ciang vantung a nuamsate suah zawh nang hanciam ni. Tuni mahmah in zong Pope Francis in ah bang gen hiam cih leh, zing ciangah na omzia ding pen tuni-a na nuntakna tawh kimukhol thei hi. Tua ahih manin ah mailamah i nuntak ding pen tuni in ah kigingkhol in kipuahpha khol ni. Vantung gam i tun theih nadingin leitung panin a kigingsa in om ni a cih mah bangin ah i leitung nuntaknate sung zongah vangam malepte hi in ah, tua khit teh i sih khit ciang zong Lazarus bangin ah vantung gam a tungte i hih zawh nangin hanciam ni. Khat le khat ki-itna kihehpihna tawh tonkhawm in Pasian kiang a kitunpihte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.